Karbi Bhaktitom Trust pen Diphu Lumding atovar along bongkrok kethip Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen kangpu. West Karbi Anglong Inglong apuchong Bormarjong arong kaselok aputhak meipi kangni. West Karbi Anglong District Youth Congress pen kachesong asai kedeng. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni pen non birta angtonpet arju-ik tha. Karbi Bhaktitom Trust pen Diphu Lumding kedam atovar along kethip akimi bongkrok pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pensi ingpupon tanglo. Karbi Bhaktitom Trust pen non an Karbi Anglong along bongkrok kethip mate kaselam pho an dolo. Sonitpur Den Arong Dillai Chirigendeng along bongkrok kethip patangdet aphi Diphu Karbi Bhaktitom Trust ahempi alongsi bongkrok thipsi selamlo. Pini laso abongkrok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atumsi ingpusi Karbi Bhaktitom Trust arideng pajirpon. Kajok arnam neliphi neliphi nangtaram dunnon. Laso pen le nelitum puthot ladak aron ateng pen klempon lonang. Bongkrok kangpu amei along CEM Ronghang, achor Kache Teronpi, MAC Dorsing Ronghang lapen Trust ameiphu ameiphi atum chetongdun. Pajirji aphansi piningrila. Atum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Ning arongpiklo, lasi nanglitum dak pinpur alo neliphan nangpi do. Dak Hemphu Sengon Kangthir pulo, Karbi Hentun pulo, boundary wall pulo, retaining wall pulo, conference hall pulo, Karbi traditional gate pulo, tovar pulo, lapen ke barpi barso kedam athai toilet pulo, solar lamp. La gute la pinpur nangpi-an dame pining asengkan nang un-edetpo. Moning athe annual action plan pu dodo council pen, central government, state government pen nangkele-an atangka ke nelitum nep pon-etlo Karbi Anglong 26 constituency ta. Lake do-an tame neli Bhaktitom Trust aphan pinpur nangkipi-an neli isi isi pen pichun aji aphan moning asengkan 2018-19 a-budget along neli thaponpo lapen klemvekpo pusi pini neli nangtum aphan lamchak nangpi. West Karbi Anglong keparlo Ulukunchi Bormarjong arong along Chiti 13 arni kaselok lapen kepalir seng mate clean and green aputhaksi cheroktok amei pado pusi Baithalangso pen nelitum apherangke Jason Enghi ladak KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong Inglong apuchong Ulukunchi Bormarjong arong aphan kaselok lapen kepalir seng kepadoji aphan akemang pen Chiti 13 arni isi kaselok amei kepado. Kaselok amei along Baithalangso LA constituency MLA Doctor Mansing Rongpi, MAC D Uphing Maslai, Assam Sorkar MyGov pen penan saiphu atum nangchetongdun. They are welcoming this young leader, this young, beautiful young minister is being celebrated. Karbi Anglong Autonomous Council. Alui atum plastic kaheno aputhak rong arat aphan than pachinisi plastic pen chepahelo nangji pusi mei along lamthe cheparai. Other properties throughout the year, 12 months. MyGov Assam jitu Clean and Green Campaign Program আজি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ বৰমাৰজং গাঁৱত অনুষ্ঠিত হৈছে। এই বৰমাৰজং গাঁৱৰ ৰাইজৰ যিখিনি ইয়াত green and clean যিটো মানে গাঁওখনত এটা মেইনটেইন কৰিব লাগে, সেইখিনি ইয়াত ইণ্টাৰেকশ্যন হৈছে, খুব ভাল হৈছে। ৰাইজেও ইণ্টাৰেকশ্যন কৰিছে আৰু তেওঁলোকৰ যিটো অভাৱ অভিযোগবিলাক মানে ফ্ৰীলি তেওঁলোকক মানে ক'বলৈ পাইছে, সুবিধা পাইছে। আৰু মেইন সমস্যাটো হৈছে যে ইয়াত গাঁওখনত যদিও সিহঁতে অলৰেডি এই ক্লিনলিনেছৰ কামবিলাক অলৰেডি হাতত লৈছে যদিও ইয়াত কিছু ফেচিলিটিবিলাকৰ মানে ইয়াত অভাৱবিলাক ৰৈ গৈছে, যেনে ৰাস্তা আৰু সম্পূৰ্ণ হোৱা নাই আৰু খোৱা পানীটো ইয়াত পাইপ যদিও মানে গাঁওখনলৈ কানেকশ্যন আছে, কিন্তু প্ৰত্যেক হাউচহোল্ডলৈ এইটো ঢুকি পোৱা হোৱা নাই। লগতে আৰু যিটো ISSL toilet, যিটো চৰকাৰৰ দ্বাৰা যিটো স্বচ্ছ ভাৰত মিছনৰ জৰিয়তে যিটো দিয়া হৈছে, সেইখিনিও 50%তকৈ অধিক এই গাঁওখনত এইটো কভাৰ হোৱা নাই। সেইবিলাক গোটেইখিনি কথা। আৰু মেডিকেল ফেচিলিটি, ইয়াত মেডিকেল ছাব চেণ্টাৰ আছে, তথাপিও এইটো মেডিকেল ছাব চেণ্টাৰ এইটো ফাংচনিং হোৱা নাই। সেইখিনি কথা ৰাইজে আজি দাঙি ধৰিছে, এইটো কথা সঁচা। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ এই মাইগভ অসমৰ জৰিয়তে আমাৰ যিসকল মানে ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক ইয়াত বাৰৰ কাৰণে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এই চিকদামাখা আৰু বৰমাজং গাঁৱত আহি পেলাই মোৰ বহুত ভাল লাগিছে। মানে চাৰিওপিনে গ্ৰীণটো আছে, সেউজ কৰিবলৈ আৰু একো নাই। তাত মানে সংৰক্ষণৰ ব্যৱস্থাটো ৰাখিলে হ'ব। আৰু লগতে ইয়াতে যিটো ক্লিন আৰু গ্ৰীণ ভিলেজৰ যিটো কনচেপ্ট হয়, এইটো মানে West Karbi Anglong District Youth Congress pen Vijay Mallya along sorkar kachari akethe atum kacherapdun pu alam pen Dongkamukam along kachesong asai kedeng. Vijay Mallya pen Prime Minister Narendra Modi lapen Minister Arun Jaitley atum kacherap do pu akoi alam pen West Karbi Anglong District Youth Congress Committee atum Dongkamukam along Chiti 13 arni kangsam apor mephi kekai asai pado. IDBI Bank pen Vijay Mallya suri kuti 9 keram along Prime Minister Modi lapen Minister Jaitley atum kacherapdun do. Rat atangka kepanahok aputhak tarlip nangji pusi Youth Congress asongja Augustine Enghi, Krishna Timung, Surjo Bordoloi, Johnson Tokbi atum kehang pado. Nun malomso apor aphan birta amo tonpon-ik sinang. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Branch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dihina Mupi puthot birta along vangthulo. Malaysia Penang pu arongsopi along Chiti 7 arni pen kepathubom Asia Pacific Master Game along Veerpal Kaur high jump kechon along gold medal chepalongdunsi India aphan nongme pathethu. Malaysia Penang pu arongsopi along Chiti 7 arni pen kepathubom Asia Pacific Master Game along Veerpal Kaur high jump kechon along gold medal chepalongdunsi India aphan nongme pathethu. Alangli pinisi laso nong-e chepalongdun pusi KAT News along birta nangpale. Ada birta abang lapu-ansi kangton ponlo, dome thakme, kurvangthu.